Se avek gran plezir ki ankor enn fwa mon akeyir ou pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv. Nou pou demar avek foutbol. Lekip Pralinwa Côte d'Or pa'n kapab kapitaliz lo lavantaz zwe devan piblik Seselwa pour sorti avek en rezilta pozitif dan son match Premye Leg Lakoup Konfederasyon CAF. Dan sa match kont klib Ezipsyen El Masry ozordi Stad Linite, Côte d'Or i perdi 4 gol lo 0, ki fer zot annan en montanny vreman apik pour zot grenpe dan match dezyenm leg ki pou zwe Lezip Dimans prosen. Me antretan dan lig lokal, klib Digwa La Passe in met defet wikenn pase kont Saint Michel deryer zot. Yer Stad Linite, zot skor trwa fwa kont Au Cap, toudmenm en performans ki pa'n satisfer lantrener Bruno Saidina. Par kont Au Cap zot, sa katriyenm defet i kit zot touzour dan katriyenm pozisyon avek selman 1 pwen. Pour lekip Au Cap ki pe zwe an rouz, ki depi sezon konmanse, keksoz pa zanmen fasil pour zot dan lig. Yer kont La Passe, lekip ki fek sibir kou dir kont Saint Michel, se zot pa ti anvi petet mazinen ki Au Cap i kapab met presyon lo zot. Donk pour konmanse mank en pti pe sa kalite, me menm sa, i sa lekip La Passe ki ti pe reste pli meyer an term kalite. Parler menm si zot vwar zot en pti pe bloke, me zot ti pe sirman refer en pti pe dan zot zwe. Sirman ou konpran ler en lekip parey Au Cap ki pa ankor ganny 3 pwen dan lig, parler zot esey tant zot sans, menm si zot konnen keksoz i kapab vin difisil, la avek lespri ki zot kapab dir fer lavi sa lekip La Passe en pe difisil. Me dan zot zwe Au Cap, se ti en mank konsistan dan defans, e la 22yenm minit, ler ki Florent, skorer La Passe ki tanzantan i fer konte pour son lekip, i bat kip Christophe Leguet, sa lekip sorti La Digue i ouver skor dan sa rankont 1 lo 0. Se ti pti soulazman pour bann zwer lantrener Bruno ki toudswit montre en pti pe zot grif la lo sa rankont, akoz zis 7 minit pli tar, Digwa Brandon Franchette i double skor, La Passe ti'n pran kontrol sa zwe, la ti'n ariv 2-0. Me apre sa lekip sorti La Digue ti en pe konfortab dan kalite zot zwe, zot ti konnen ki la keksoz pa ti pou vreman fasil pour Au Cap, lot mo, zot konmans pran keksoz fasil dan sa rankont. Dan 46yenm minit, vedir dan letan perdi, lo koufran, zis an deor latet lakare penalti, e la zwer Au Cap, Jonas, li bat kip Basile Esther, sirman redwir sa skor pour ariv 1 lo 2. Dan dezyenm lanmwatye, Au Cap ti pou aprezan esey rod tou sa meyer fason pour zot kapab retrouv sa dezyenm gol. E dan 53yenm minit, plito refer, la sa lekip pou transfer konpletman, ti napa danze pour kip Leguet kapab dir kit son lami gol. Apre, zis vwar li met en pti pe plis presyon lo son defanser, la La Passe ki fors Thierry Camille pour met boul dan son prop lasenn, gol ti'n tonm byen, alors kredi pour sa lekip La Passe, la skor ti'n ariv 3 lo 1. La Passe ti apre mazinen ki la trwa gol, zot ti'n fini konfortab dan sa rankont, alor deside pran keksoz en pti pe lezerman, zis pour tenir Au Cap, pour anpes zot fer sitiasyon vin pli difisil. Me dan lot kote, parler sa lekip ki baze Au Cap, ler zot ti'n ganny zot sans, zot pa pou fer li konplet, savedir laplipar letan, ler sans kler i tonbe, zot pa kapab met lo target. Donk pour Au Cap, zot sibir katriyenm defet dan lig ziska prezan. La Passe, li, i refer apre perdi kont Saint Michel. Match li an zeneral, i ti en pe dan nou faver, selman mon pou fer en diskour en pe serye avek mon bann zwer, akoz i mank seriousness, i mank determinasyon, i pran keksoz alezer, i war Au Cap, tou lekip preski bat li, zot pran keksoz konmsi an zwan. Mon pa satisfe ditou avek sa performans. Selman lobzektif se 3 pwen, mon satisfe avek, selman fason zwe, nou anba nivo ozordi. E zisteman, apre sa defet kont Saint Michel, i bon ki zot in bounce back. Wi, nou bounce back, wi, mon kontan pour sa 3 pwen, selman sa fason zwe, sa ki nou pe train pandan lantrennman, ti mars byen, selman ozordi mon pa war li. So nou tourn dan laplenn ankor, tourn dan training, nou pou bezwen travay en pe pli dir. Nou dezapwente, ankor en match perdi. Me selman, ou war, mon krwar bann zwer bezwen konsyan, nou zwe tro bokou endividyelman. I ankor mank sa komitman lo lapar bann zwer pour zwe konman en lekip. E apre, devan gol osi, nou pa pe konkretiz bann sans ki nou pe gannyen. Mon krwar nou bezwen go back to the drawing board e esey fer zot konpran pour dir foutbol, ou zwe konman en lekip, pa endividi. E si zot kapab konpran sa, mon krwar next game nou kapab improve. E petet nou a ganny en rezilta pli pozitiv ki nou gannyen ozordi. I pa fer zot dibyen sa rezilta lo latab lig? Non, i pa fer nou dibyen. I pa fer nou dibyen. E dan senk match ki nou'n zwe, nou annan zis en pwen. E nou le improve lo sa. E nou ti a kontan fini premye round, at least nou sorti kot nou ete, nou mont en pti pe pli o. Dan volleyball, ozordi ti'n sipoze annan de match lig, de match dan kad Lakoup Land Marine pour bann lekip dezyenm divizyon, me selman zis enn ki zwe. La Juniors i fer viktwar 3-1 lo Alsou Boys, byensir sa dan match zonm, tandis ki dan match fanm, Juniors i ranport son match par walkover lo Trials, lefet ki sa lekip pa ti prezan. Dan squash, dernyen konpetisyon lo kalandriye sa lasosyasyon in progranmen pour Desanm, e sa i Lakoup UCPS. Me antretan, Vandredi ti annan bann final konpetisyon sponsor par restoran Bravo. La dan final plate, venker in al pour Anders Bork. Dan final, Bork i fer viktwar 3-0 lo Paul Mondon, set skor 12-10, 11-8 e 12-11. Toulede zwer, Paul Mondon avek Anders Bork, ti'n perdi dan konpetisyon Lakoup Bravo. Alor zot ti'n ganny en dezyenm sans pour zot kapab ganny keksoz, vedir la zot ti'n zwenn dan ta perdant, alor zot osi zot ti pou bezwen annan en final. En premye set tre dir, tre for menm, la kot sa pilot Anders i zis pa le mont devan, me Seselwa Paul Mondon i zis fer sir ki gard byen son zwe. 43 an dan squash, i pa ti pe mal debrouye, i reisi met skor egal 10 partou, me apre senpleman en pli zoli zwe de lapar sa Denwa ki zis arive pran sa premye set 12 lo 10. 1 lo 0 dan dezyenm set, ler ki Mondon i les bann fot bet antre bokou dan son zwe, alor sa keksoz i konmans tonm en pti pe mal pour li, bloke partou. Lavantaz pour Bork, ki la i fer skor arive 8 lo 6. Mondon i zis bloke, pa kapab fer pli byen ki premye set, i perdi sa dezyenm set 8 lo 11, la ti'n ariv 2 lo 0. Se ti dan trwazyenm set ki Paul i esey krwar ki ti pou kapab retournen avek mezir e fer sir ki i akonpli sa enn set pour zis kapab baze dan katriyenm set, me Anders ki lafatig ti'n konmans antre, alor si ti konnen si keksoz i ariv dan katriyenm set, i kapab vin en pe difisil, 9 partou. Menm la si sa set ti enn tre dir, la Bork li pou fer sir ki gard en pti pe son konsantrasyon, sirman reisi la, parski li osi ti anvi konnen sanpyon, menm si pour final i reisi fer li dan final plate, parey nou dir, sa konpetisyon Bravo, i pran 12 lo 10 pour fer fini 3 lo 0. Oh, it was very tough, very, very tough. I think I underestimated him a little bit. I thought I could play fast balls, but he seemed to be running them up the whole time. So it was just a matter of luck at the end. It could might as well have gone to his side and turning out winning, that he would win the game. Yeah. It was hard. Obviously, youth went through. He got the balls that I thought were winners, and he just carried on getting them, getting them, playing the balls back. I made a few silly mistakes. So, a good result, I think, a fair result. And all of our participants to join for Mon kontinyen avek naze. Sa lasosyasyon in toultan anvi ki mazorite zanfan i konn naze, lefet ki nou en zil antoure avek lanmer. Pour plizyer lannen, in annan bann sesyon aprann naze, ki swa kot basen naze Roche Caiman oubyen dan lanmer. Par kont, i annan bann endividi prive ki'n pran linisyativ pour fer bann sesyon prive. E zisteman, Stella Baw, ki osi en enstrikter naze ek ansenyan par profesyon, i ofer sa servis kot son lakour. En Mardi apremidi, sa group zanfan ti tre eksite pour zot sesyon. Diferan stroke a diferan moman, i sa ki le de lenstrikter ti pe donn sa group zanfan. Brandon Gilles ti parmi sa plizyer ki ti dan sa sesyon. Depi lannen pase. E ler mon konmanse, mon pa ti santi mon kapab naz byen. E ziska la, mon naz byen. Mon konn naz backstroke, freestyle, apre breaststroke, apre butterfly. Mon deza pase. Zis mon premye kou, mon pa ti war mon konn naze bokou. Zis selman Miss Stella in ed mwan, Miss Mona, zis breaststroke, freestyle, butterfly, backstroke. Miss, mon ti konmans lannen pase. Miss, apre ziska ler, Miss, mon pa ti santi mon tro byen. Ziska ler Miss Stella avek Miss ti vin ed mwan. Miss, ziska ler, Miss, aprezan mon ti santi mon en pe byen. I byen, mon pe pas byen, mon bann Miss i ed mwan. Nou naz backstroke, breaststroke, freestyle, bann zafer koumsa. Ti kapab naz ditou, Miss in ed mwan, ed mwan, ed mwan skill. Madanm Bao, ki travay avek zanfan, in dir ki en tel linisyativ se pour fasilit bann zanfan ki tonm en pe dan son rezyon. Nou pas dan bann lekol, lekol Bel Eau, bann lekol La Rosière, Beau Vallon, diferan lekol. Apre mon ti met advert lo Nasyon osi. E se pour sa bann paran i respond pour zot zanfan. Mon konmanse anviron ver Oktob 2018. E ziska la nou kontinyen. E toultan i annan marmay ki repete, i annan bann nouvo ki antre, i annan marmay ki kontinyen tenir ziska la. Mazorite zanfan ki aprann naze napa okenn nosyon lo sa spor, ki fer travay sa de lenstrikter i bezwen konmans travay labaz avek zot. Zot in debrouye, zot in progres enormeman, akoz mazorite i konmans a zero. E i annan marmay ki mon'n fini anvoye osi, ki mon bi se ki marmay i konmanse apre a serten nivo. Akoz mon basen i pa sa sitan gran. E mon anvoy kot gran basen, kot lezot coaches laba, kot swimming pool, pour zot kapab progres plis. Alor, deza, mon'n anvoy de trwa laba. E i annan ankor ki mon pou tire la pour anvoye. Madanm Bao in dir ki sa ki fer li kontan se vwar ki i annan serten sa bann zanfan ki'n konmans naze depi lannen pase, in konmans pran par dan konpetisyon lekol e ki krwar ki sa group ki la i aktyelman pare pour reprezant zot lekol 2020. Me par lefet ki son base i Bel Air, ki fason bann zanfan i arive pour vin swiv zot sesyon? Normalman, paran i anmennen, wi, i annan en fee ki vin avek, zot peye pour 5 semenn. An mwayenn 5 semenn, de fwa par semenn. Savedir ki vin, si zot vin Lendi, zot al, vin Merkredi, e Mardi, mars ek Zedi. E plis ankor, i annan dan Sanmdi, ki mon fer bann zanfan 3 an a 5 an, apartir 9 er onwards, dan diferan ler. E avek sa, mon azout osi, annan bann adilt ki vini. Zot vin 5 er kar, 6 er kar, 1 hour. E pa mal adilt ki pe debrouye. Bann paran ki enterese pour zot zanfan vin naze, mon pe konmanse Lendi le 28. Alor, sa ki enterese, ganny kontak avek mwan, mon nimero telefonn i 28 42 81. Apre zot a ganny plis lenformasyon. Senk, lebra, annou. Annou. Ale. Ebyen vwala, nou'n ariv lafen nou bann nouvel spor. Mon a dir ou mersi pour swiv e pas en bon lasemenn.